Sing ngamper gak mampu pisan mek diseni sakmene. Remek ah. Bapake nganu iki remah. Hah, remok. Oh iya iya. Kok tak dudono anakmu Run yo? Yo? Iya anake ndelok tok. Aku ndelok tok. Lur. Dari desa niku. Edan perang, guys. Run. Iki sopir kuno. Iya. Sopir kuno ki yo. Mas iki gak langsung apik biyen omplung rene yo. Gak langsung go tepak mek enter yo. Iya, yo omplung tak abang kok biyen. Iki ngimbal, guys. Mulai ndek dhuwur iki. Yo. Embunge koyo ngono. Kuat apa ora iki? Oleh guys. Oh, kiri lur. Kiri lur. Kiri lur. Oh, gonge sangar. Untuk cek ngebaki soalnya gak kebak. Ngebaki sih lur. Hah? Lha segile kok. Oleh guys. Oleh. Gak usah oleng, sudah oleng ini guys. Apa isi lur? Up. Hah? Lah aku ngancap biasa iki. Lha segile kok kurang apik lagi. Berarti sikile elek yo, On. Kok tak bokongi, Mas. Dibokongi lho kuwi. Lah aku maju. Yo, Ron. Sik mun.
Mancal. Weh, gak mampu weh. Tahu sendiri bagaimana medannya.
umum. Orang umum. Seperti ini jalur ekstrim yang dilalui oleh Cak Pens Rental Purel. Muat pasir. Gak usah oleng ini guys, sudah oleng sendirinya ini guys, jalur mematikan. Miring kok kata itu pula guys. Anjane tak kayak kendung kan nih. Yo. Cara lupit cek ombak. Perjalanan saya sangat ekstrim kali ini. Lek lomba mek butuh banter, lek iki butuh nyali. Karo teori. Teori ini mau ngangel ya opo cek ero. Cek teori ini banter yang unik. Waspada yang di depan. Saya mau ngangel ya teori ini setir tau.
CCTV guys di alas. Ulun mau kalau bensin si Ben. Kalau udan lo seden tenang. Jangan lupa subscribe, like di channel saya dan di Indra Project. Soalnya video ini tayang di 2 YouTube, Indra Project sama Rental Burel. Kalau di sini ya bukan uji nyali atau uji nyawa, uji mobil hancur atau enggak. Wow. Jalannya kayak gitu loh. Hancur enggak? Hancur lek pengaman Fortuner aja kayak musuh di sini. Hancur ora Fortuner. Hancur lek Fortuner ae. Musuhne opin. Lek pedhot sitok ae ora apa-apa.